Tini hai salono 1949 BC 15 October salmario Bharat hakotor bai merger wngmani Tripura haste, a jorao Tripura no Bharat ni yago yapharwi rimani Maharani Kanchan Prabha Devi. Tini bai bisi kwdwkma wngwi thangkha, tabukbo Tiprasa rok manthai sokthai rijakya. Tini hai salono bisi wise panda khlaijakha South Boromura ADC village ni Nitto Hatio. Tini srang salo CEM Purna Chandra Jamatia manjakmani bisingtwi panda khlaijakha tei thansani kok pirjakha. A salo thansani kok pirmani logi logi kwtal bodol hapnairokno bo lamsok laikha. Aro manjakha CEM no karwibo Block President Subodh Kumar Jamatia, TWF ni Block President Jotna Bala Jamatia, Krishna Sadhan Jamatia, Gobindo Kishore Jamatia khobwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Belai khe hambai, tini chwng South Bormura ADC village o Nitto Bazar o kaisa program. O program o tini buini party yakarwi, kubuni party BJP, CPM yakarwi chini Tipra Motha o tin family noi voter joining rok phaikha, borokno chini Tipra Motha party ni wngwi khabai khukbai bektigoto ni wngwi tei party ni wngwi lamsogo. Borok tini chini bubagrani nahormung wansokmungno kha baksa khlaiwi bwskangni chini Tiprasa dophani odhikar rokno twiwi choba khailainai hin borok chini Tipra Motha party o tini joining khai phaikha. Ani bagwi belai belai khe hambai. Teibo jara tabuk phano chini Tipra Motha party o phaiwi dophani bagwi samung tangwi tongnai, tangnai hwnwi wansuk tongnai rokno chwng o media ni bisingtwi koboknani muchungo phaidi, chini bubagrani wansukmung twi chwng chini Tiprasani odhikar no chwng daiti daiti nalainani bagwi choba khaithani o yapri se phaibaidi hwnwi kobokjago. Tani khe chwng jotono sai mano, buini party o tongwi chini dophani bagwi kok sai maya. Tabuk chwng recently chwng nukha je chini Tiprasa no phatar hani phaio rok hwnwi samani rok khwnakha. Chwng belai khe dukho nango je omo hai statement rok nugwi chwng hani bwsa chini Maharani Kanchan Prabha Devi tini hai salo no Bharat borso bai dainai hwnwi sign khailaimani, merger agreement khaimani. Tini hani nokphang wngwi bo Bharat borso bai dainai hwnwi soi rwo. Chwng hani nokphang, hani bwsa, hani bwsarokno se tini khe phatar hani phaio rok hwnwi sajagwi tongmani. Belai khe chini bagwi dukho nango. Buini party tongnai, Congress tongnai, CPM tongnai, BJP tongnai, chini Tiprasa neta rok tabuk bo kuno ekta kok samaya. Miya phuru bo chwng nukha, Amra Bangali party ni wngwi borok je omo hai statement rwmani no borok support khai tongo, je Tiprasa rok phatar hani phaio, borok nini Burma ni phaio, Bangladesh ni phaio hwnwi samano. Tini bo Amra Bangali party neta rok sawi tongkho je Tiprasa rokno phatar hani si phaio hwnwi. Chini history no, chini laibuma no swlainani bagwi je borok chatiyawi tongmani, omo chwng joto jonogon sithai, othocho chini tabok jara BJP o Tiprasa neta tongnai, jara CPM o Tiprasa neta tongnai, jara Congress o Tiprasa neta tongnai rok, tabok bo o kok no gosiwi samaya je chwng phatar hani phaiya, chini hani nokphangni wngwi chini rani si thangwi India bai daiwi tongo, soi rwlai tongo. Je borokni bwsaya, borokni busu nai, borok soi rwwi ya, chini Maharani si soi rwo. Hinkhe orono chwng proman, omo chwng hani bwsa ni proman nukmani. Hinkhe omo hai choba no hamjagwi tini je phainai rokno belai belai khe ani bektigoto tei party ni wngwi tei bubagrani wngwi lamsogo.